Қойнынан айырылып Мәскеуге келгенеден, шуңа тағын бір қатар әжетленіп, сау болсын шәһәрдәшләр, Мәскеушілер деп әйтим әлі. Жиде ылкин батыр йылларын үткәрде Мәскеу қаласында, һәм дә инде иң беренче стипендияма минем икмәккә оқшап аламы, юкмы, гармун сатып алдым да, менә хәзер бар микән Измайловский паркына йөрик, Измайлова паркына йөрик без. Менә Измайлов паркынышлар барсы да. Димәк, аңлыйсыз, шушы кыз бала 17 яшлык. Гармонын Редовадан килә идек без, кулдарастыма кыстырып, паркка килеп, паркта гармонда уйнап, үзебез түгәрәкләр ятырган иде. Һәм менә шушы җырны уйнап җырлаган көннәрем бүгенге дә хәтеремдә, һәм иң беренче музыка дәресләрем минем үткән Измайлов паркында. Инде мөгаен шушы паркларда алай гына түгел, безне элита, Мәскәүнең элиталары авылдан зарыгып, авылларны сагынып йөргән адаштырга юл бирмәгән апаларыбыз, агаларыбыз шул тик мин рәхмәтлемен. Без атнасына ике тапкыр җыелыша идек, җырлаша идек, концертлар бәйдек, бийдек. Ә инде хәзер җырланачак өр-яңа җырыбызны шул елларның истәлеге итеп башкарыйм әле. Мәскәүчеләр, туган якларыбызны сагынган мәскәүчеләр, жырлаган сайын, жырлаган сайын яңаратылган жырларыбыздың берсе, туган якларыбызны сагынудан туган жырларыбыздың берсе. Яңа жырыбыз.
айтуусуга чыкканыңыз үчүн рахмат менин жаныма, чүнки биз зур поддержка бердим ушул мезгилдерде. Биз бүгүн эртең гана эле өзүбүздүн Башкортостандан 5 күн бою концерт коюп Уфа каласында самолет менен ушуп гана түштүк. Кабылкай менен келдик мында, шуңа көрө музыканттар калды, мына Фаритке окшош жетип бетмейди. Шуңа менин жаныма чыгарып арызалык бүйдө халтура айбат айбат. Салтып бирок дейди, шуну окшосун. Бусунма. Шуну бирок. Кандыр кайнын булагы бит. Синин менен дегенек сагырак кылырга керек экен. Эмне лекин башман кысып бусун иң мөһиме, дуслар. Шуңа Уфадан сәлемнәр тиеп алып килдем. Башкортстандан мында келүчү тамашачыларды да өмүрлөрүн Мәскөүдө өткөрүшү. Мына бит. Нижний Новгород кылар да өзүбүздүкү. Чүнки мен инде азыр Солянка дейбіздің көшушінді концертларыны. Ринат Рахматуллинді бек яқшы біләсіз бетінді. Мақұл күн әзірлей аннан сұм, мен шығып жерлерға тейіш. Міне, нені мүшін күн әккелген тамашашыларымыз бар мұзалда, құл шабыңыз әрзейді жақ. Әмін ашын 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 Анын шушы езге ісі башланған ісі біздің әлі башланды шығына. Шушы герақ-герақтың 800 мін чақырымдарын ұзып, есенде әр біріміз өз жұрттарымызға әйленіп қайтыған асы болсын. Әсізге, өзі біздің ең яратқан қалабыз, шынке, менің үшін ең яратқан ұрамларым, оттауларым өзгера менің Мәскеуге келгес, ең мәктур кесік еларым ұзыққан Мәскеуімдегі яшауші тамашашыларым, есәмдік саулық. Әмін әйінді Шушы Фәритке келіп айтқанда, әйдәрі, бәкі ала өттігі, неге бартылқа ұлып қойтмағыз, әмін бі сені яраттам, мен сені яраттам, жүрді мен сені барлық өмізі мәң қараттам. Қалсы қалсын, нормальны? Аттың қайды қалдырамыз айынға бір ағады бітәр. Құлар құрамал, әмін да Мәскеуіне қыртары қара, әсігіттерін сүйіндірсен. Субтитры сделал DimaTorzok
Арбызда яшап ғымыр үтуші, жүр мұн сүйіші милеттәшілеріміз. Бұл әлі, біз бүйтінде 7 ноябрда қызыл мәйданнанға шығып толақлар тұтып үйрі тұрған шымдай буынлар да бар әлі мұнда залда. А бүгінгі біздің бейрамларымыз дұстылық бейрамы, тыныштылық бейрамы, жүр бейрамы. Бірге бірге мұзыр етіп, бір-біріміздің қадірімізді біліп, яраттып, сүйіп, сүйіліп ертергенің насип болсайды.